Adissiatz a totes, uèi recebèm Jordan Tisnèr, artista multicasquetas. Adiu, Jordan. Adiu, adishatz. Primièr, te pòdes presentar, te prègui? E ben, que m'apèri Jordan Tisnèr, que vieni de Pau, qu'èi 32 ans, e que soi musician, comedian, cantaire e director artistic d'ua companhia artistica qui s'apèra Lo Nau. Mercé, siás fòrça present sul territòri del Bearn e de las Lanas, e se deviás contar çò que se passa uèi a l'entorn de las musicas e de las lengas, çò que veses, çò que bolega, çò que t'entosiasma o çò que t'inquieta? Ben, que vei dens lo mitan on soi, dens lo mitan occitan e mei particularament dens lo mitan gascon, puishque vivi dens las Lanas e que vieni deu Biarn, que vei qu'i a totun pas mau de causas, pas mau de concèrts, pas mau de manifestacions en occitan, on i a un public qui ei de mei en mei present. Cau saber que tot aquò qu'a començat totun de las annadas 70, 80, dab tota ua generacion qui ei anada cercar tota ua cultura qui èra en trin de desaparéisher. E donc, la generacion deus nòstes pairs que son anats cercar aquestas musicas, aquestes contes, aquestes cants, paraulas e poèmas e escriuts tà sauvaguardar e dins tot aquò. E donc, aquesta causa que hè lo son camin, e uei lo dia que i a adara, dens los conservatòris, per exemple, classas de musica tradicionau, que i a cors d'occitan tanben dens mantuas vilas, dab lo CFPÒC, per exemple, dab mantuas associacions qui s'ocupan de hicar en plaça cors taus adultes, taus mainats. I a tanben las calandretas, de segur, qui son presentas sus tot lo territòri. E donc aquò que hè que i a totun un mitan qui ei plan desvolopat e qui persegueish lo son petit camin, lo son grand camin, medish, e aquò que hè gai de véder. Après, i a quauques causas qui van a l'encontre de tot aquò, notament la politica deu governament francés qui a deu mau a sostiéner las lengas regionaus, e aquò qu'ei de deu har. Mes, ben, en tot cas, los actors e las actoras deu mitan culturau occitan qu'ei plan hòrt, plan present, e que s'i escaden a har hèra de manifestacions e a mantiéner aquesta cultura plan vitèca. E donc, tu, amb ta companhia e los diferents grops, trabalhas sus un fum de creacions diferentas, cresi? E donc, cossí fas viure la lenga occitana e lo patrimòni immaterial dins aqueles projèctes, concretament? Ben, donc, aquò qu'ei la nòsta linha conductora de la nòsta companhia, de la companhia Lo Nau, qu'ei de tot har en occitan e de har víver lo patrimòni immateriau occitan, dens lo son dialècte gascon, principaument. E donc, que hèm la màger part deus nòstes espectacles, lo mei qui podem, en tot cas, en occitan, e que foncionam tanben dens la nòsta estructura, on i a totun un quinzenat d'artistas, qu'essajam de parlar au mei possible en occitan, d'escambiar los mails au mei possible en occitan, las creacions tanben de har au mei possible en occitan. Atau, medish quan i a monde qui non parlan pas, la màger part qu'o comprenen. E donc, nosaus que hicam aquò en plaça e puish que, ben, que s'exportam, qu'exportam la nòsta lenga, los nòstes projèctes, que sia en Occitània tota, o en França, o en Euròpa, e que contunham de har víver la nòsta musica dens la nòsta lenga, e atau. E donc, justament, per tu, quin es ton rapòrt amb lo public? Es un biais de lor far conéisser l'occitan per primièr còp o son de gents ja assabentats de las lengas regionalas, se o saps? Ben, que depend deu mitan on vam. Quan jogam a casa nòsta, dens lo nòste territòri, qu'ei segur que lo monde, que i a monde dens lo public qui parlan en occitan e qui hèn causas en occitan, eths tanben. Medish n'i ei pas la màger part deu nòste public. Los qui ne coneishen pas l'occitan, que's doten que las paraulas de las cançons son pas en francés, e donc i a que s'interèssen a en qué ei e qué çò qui vòu díser. E après, quan vam a l'estrangièr, ben, que depend tanben on vam, quan vam jogar en Itàlia, au nòrd d'Itàlia, per exemple, que parlan tanben occitan, acerà, dens las valadas, e donc, ben, acerà que podem comunicar tot en occitan, i a pas nat de chepic. Quan vam, per contra, en Belgica o dins mei luenh, ben, ouais, segur ne coneishen pas aquesta lenga, mes, ben, que saben que i a dialèctes diferents e que son totun pertocats per aquestas causas eths tanben, e que pensi tanben quan vam en Bascoat o quan vam en Bretanha, voilà, i a plen de causas qui hèn que i a similituds sus territòris e qui hèn que son interessats tanben per las lengas regionaus. E donc que prèstan l'aurelha e que prèstan atencion ad aqueste hèit. E quand agachas çò que se fa a l'entorn de tu, donc salas, festivals, escòlas, associacions, cossí veses la plaça de l'occitan dins la creacion d'uèi? Qu'es çò que fonciona plan, çò que manca encara? Jo, de çò qui vei dens lo noste mitan, que vei que i a hèra de monde qui hèn creacions en occitan. Mes, a maugrat d'aquò, i a tanben hèra de monde qui hèn creacions en occitan, per'mor qu'ei dins la mòda. E aquò qu'ei de dèu har. I a plen de grops qui parlan, enfin, qui cantan en occitan, qui hèn víver aquesta cultura, mes qui son pas forçadament interessats a çò qui i a darrèr, a tota la cultura, que juste que saben qu'ei en occitan, qu'at leien mau escriut e qu'at leien escriut en francés e que leien, qu'at hèn en occitan. E aquò, jo que tròbi de dèu har, de cantar en occitan qu'ei ipèr plan, e si podem har un pas mei en s'interessar a çò qui i a darrèr, e donc a tota la cultura qui i a darrèr, qu'ei enqüèra mei plan, mes bon, aquò que pòt viéner dens un segond temps. En tot cas, jo qu'arremarqui totun qu'i a pas mau de joens, pas mau de, ouais, de joens qui s'i hican a har víver aquesta, a contunhar de har víver aquesta cultura e a desvolopar projèctes a l'entorn de casa lor o un drin mei luenh, que sèi que i a un amic qui s'apèra Benjamin Bouissou, eth qui ei deu costat de la Bigòrra e qui desvolòpa, per exemple, ua aplicacion en occitan qui s'apèra Ethos, e qui recuelh tots los, enfin, la màger part deus cants occitans, dab las paraulas, on ei qui ei estat recuelhut, e dab los sons. E aquò qu'ei ua aplicacion qui podem telecargar, qui podem atau telecargar los tròç e los cantar, aver las paraulas e tot. E donc, voilà, i a de mei en mei de joens qui hican la lor energia a transméter enqüèra mei aquesta cultura. E aquò que vòu díser qu'èm luenh de crebar, e aquò qu'ei totun pas mau. Perfièch. E donc, tu as causit de crear e de jogar en occitan. Donc, qu'es çò que t'a menat a far aquesta causida? Quals an estat los moments o las rencontras decisivas dins ton percors? E ben, jo que m'ei venut pro naturaument, puisque, en fait, que soi lo hilh deus mens pairs. E donc, lo men pair qu'ei Joan Francés Tisnèr, qu'a ajudat a apitar ua de las purmèras calandretas dens lo canton de Pau, e qu'a tanben hèit pas mau de collectatges sus la musica tradicionau gascona. E donc, ben, jo que soi vadut dens un endret on dejà los pairs èran interessats ad aquò. Que soi anat en calandreta tot la mairau e dinc a la sheisau. Après en sheisau que soi anat dens un collègi francés, per'mor lo collègi occitan n'èra pas enqüèra ubèrt. E puish qu'èi tornat préner mei tard, au licèu, l'opcion occitan. Mes en tot cas, ne'm soi pas jamei arrestat de parlar en occitan. A casa qu'èi tostemps parlat en occitan, dab lo hrair que parli tostemps en occitan, e dab, ben, dab la màger part deu men entoratge que parli en occitan. E donc, que'm senteishi totun a casa mia pro aisit de poder parlar en occitan au monde qui m'atormèran, e d'essajar de díser aus amics qui non parlan pas, d'essajar de'us díser, allez, que jo que't poish parlar en occitan, que comprenes, jo non parles pas, que comprenes, donc de quan en quan que't vau parlar en occitan, e jo que t'i hiqueràs drin tanben, atau. Super plan. E i a encara quicòm que t'agradariá de partejar als auditors del Diari? Non, contunhatz, monde, a har víver aquesta cultura, a crear, sustot a crear navèras causas. La nosta lenga n'ei pas mòrta, la nosta lenga n'ei pas despassada, la nosta lenga n'ei pas ua lenga enterrada, que la cau contunhar de la har víver pertot on podem, de la cantar, de la parlar, de l'escríver, de la dançar, de la pintrar, se voletz. E voilà, lachatz pè, hètz com volitz. Mercé, e enfin, cossí te seguir e sosténer ton trabalh? Belèu as un Instagram, un site? Ouais, qu'èi un site internet qui ei jordatisner.com, e après que'm podetz tornar trobar sus Instagram o seguir los mens grops de musica tanben sus Instagram, Facebook, YouTube tanben. Ben, mercé plan, Jordan, e mercé a totes d'aver escotat aqueste podcast, e a plan lèu dins Lo Diari. Mercés a vosauts, potons.